Relasiona ho feira judisiáriu ne'ebé hahú iha loron 1 fulan Agostu to'o loron 15 fulan Setembru, juís sira mós bele halo pedidu hodi husu férias anuais. Tribunál Timor laran tomak, espesialmente Tribunál Dili, tuir regra, tau hahú dia 1 de agosto to'o dia 15 de setembro, tenke tuir regra kona-ba férias judisiais. I férias judisiais, juís sira mós aproveita husu pedidu anuais, ka férias anuais tuir sira-nia direitu, ne'ebé to'o dia 12 de setembro mak sei tama fali. Maibé realidade, juís balu turnu, entaun sira halo kumpre regra turnu. Mas juís balu